Parlons de nous-mêmes, cette victoire et ce championnat, il est méritoire. تعبوا عليه اللاعبين، تعبوا عليه المسؤولين، والحمد لله لحقنا درجه وين on est champion. Maintenant on va se préparer doucement, doucement, on va se préparer، ماشي في نهار هكذا يعني. الحمد لله، اليوم فينينا باحلى تتويج بعد 13 شهر. نشكر اللاعبين اللي كانوا رجال و sacrifiaw طيلة الموسم، ويعطيهم الصحه، même انصار تاعنا، اداره، سواء جميع اللي شارك في التتويج يعطيه الصحة من هذا المنبر. والله الحمد لله يا ربي، احساس هايل بزاف بزاف pour la deuxième fois consécutive شباب بلوزداد و pour moi aussi la deuxième fois consécutive. الحمد لله يا ربي، c'est un titre mérité après une longue longue saison. يعني هاد la saison elle était vraiment difficile, je pense la plus dure, c'est la plus longue saison اللي لعبتها في حياتي. Mais الحمد لله يا ربي، je remercie صحابي، le staff technique اللي كنا présents. عيينا بزاف ومرضنا الكوفيد و et cetera, les blessures, mais الحمد لله يا ربي، on s'est tenu jusqu'au bout, l'objectif il est atteint. حافظنا على البطولة تاعنا والحمد لله يا ربي، c'est plus important.